Adapun laki-laki di Minangkabau ditakdirkan bababan bare. Kapalonyo nyato bejunjungan di kudua pasangan laki di bau inggok pikulan tangan dan dua bejinjangan. Laki sakujua badan tubuh sare tak kama dilimpahkan baitu konon jak dulunya. Di samping anak dengan istri dun sanak pedusi jauh hampir bapak mandeh juga manakan ikut sarato je pemilih itu menjadi tanggung jawab. Tatuang di undang-undang talukih diragi adat apalah bunyi undangnya. Kaluak paku acang balimbiang timpurang lenggang-lenggangkan di bawah narang saruaso. Anak dipangku kemanakan dibimbiang urang kampung dipatenggangkan di tenggang nagari jan binaso. Katu. Sambah saujui ka pangulu sabare bungkanan piawai naracu luruh main daun. Indak basibak ju basisiah bukan bainggo ju babate dari ujung lapeh ke pangka dari tapi lalu ke tengah ke tampe ambo mantarkan sambah. Ko indak tarangke tersusun jari, indak tasabut tabilang tuah taratok taimbau gala, kaganti paratok pemilang gala kerilahan sajo pemanuahi. Gantang panuah cupak balanjuang sukatan nanak Minangkabau. Jemaah sambah dianjuang uku aja jangko ke talampau. Kalalawa di Pulau Rimbang anak ruso mati tadabiah. Kok gawa minta ditimbang kok doso ampunala dia. Ayo manyong ke detu. Alah nangka menjadi buah perundiangan. Pihak de badan diri ambo. Timbu taraga jo takana anak bakato bayu yo mengecek bamuti-muti. Yo sugalo anak kemanakan di kampuang bayak dirantau. Iyo nan mudo salendang dunia nan matah taruak kegadang. Sampan nan alun bamuatan kudo nan alun bapulano bujang nan dalam betunangan. Kabaliau sasaran tembak alamai kato barisi pituah juna sehat sabate mungkin dengan patui. Sawajah rundiang kede kakak iyo satantang rumah tanggo. Rumah kokoh tanggonya taguah nan sandinyo mencakam bumi gonjong menjulang-julang langit. Rukun damai aman santoso jadi sumarak dalam kampung tuah de ibu dengan bapu. Kabawah teka sejak bulan laia jabatin salanggano. Kateh tambun jantan ada jesarak sabarumbuang cucuran ya amat salamonyo. Dan bukanlah hinyo rumah tangga mak. Rumah nalarak tangga-tangga tiang condong badin yang indah rasu alapeh parantagajai. Taga apalah kegunonyo antah kesarangan ayanai tak seseorang sanagari. Ayamanyo beliau kedatua. Bari izin nembone mama. Mohon rila bakih pengulu ke tengah hembo sementara. Nak diansuan sua bangkalai diusai sawah teruku. Tapi samantang pun baik itu mak. Ambo ko bukan cedek pandai. Alim bukan ulama tidak pengalaman bintang-bintangan sekadar tahu dek menyimak. Sekalai ambil kesalendang pembawa anak turun mandi kain maturap batarawang. Jo adai ambo mengapalang, jo sarak jauh sekali ilmu berkurang-kurang. Maku ada sebab karena itu, kok singke boleh ke maah. Panjang bakare lamah betahu salah basapo betuka banjak ke tengah kok nyusipi lah di tengah bapaliaro di pagar adik jelimbagu. Apaan yang kini? Ya berundiang siang babi masuk, berundiang malam babi minyak, berundiang di kaset babi pita, aju mau pakai ke maah. Permisi ambo dulu. Assalamualaikum. Supaya rukun berumah tanggo na aman balaki bini, banyaklah caro kadi tampuh ado balarang bapantangan menjago labiah dengan kurang. Utang de ayah baparinge malantai sabaluluih cubo dangakan elok-elok. Dan pertemu ayah kanakan, paling sakit de perempuan kalau dirinya dibandiang-bandiang. Ba ada orang sugalo rancak kami memakai jemalaga gulai taunya rasobana. Walau bukan bataruh tarang tapi memuji menyanjuang orang diaduk di muka bini itu nan pantang dek padusi. Jauh hibana tu nak kanduang agak iurang kata singguang. Ku ado kurang balua pia parangai tak manakah baso jabasi tak mampe di rumah galeak peak di dapur jauh jarasu di biliak kurang selero. Usah di kakak dilewakan jadi gunjengan di tapian buah kecikak di palanta. Bungkuih rasio are-are ijan leceh awak de orang. Usah pulo gilo mencacek, manyada mengaceh panjang bini pakak indak menyimak. Jangan. Agiah nasihat elok-elok, rawi-rawi tantan nambungku ulang-ulangi bak menyapuh itu nutang dek suami.
Sudah tu pulona lah menjadi watak padusi de inyo raso nang kamuko balain yo kita laki-laki tak pikiran na menimbang. Dek sebab karena itu santano datang keduannya malapor sambil menangis bunyi kayo tadanganyo tunggu di lulua mata-mata. Seli dia iyong je pangka pareso sudi siasek baru disikap ditanggapi. Sebab itu ketua ya. Ado kalau nyo acuk basuo, nyo tersinggung lebih bakanai saito jadi sadapo kaduan dirantang panjang. Indaklah lain muka suiknyo sakadar pauji-uji pahajuak kasih suami seginyang orang namukan. Kadang-kadang de ibu sayang jubini kue hendak tarago di pareso alun jaleh rabah taganyo mahambu aja diang cie malalah mahadang cakak. Orang subalah dikandakkan jo kawan lah basiara jo pemilih serak beserai. Rupunyo bini awak yang salah. Ingat nak. Usah terjadi nambah itu. Tasingi budi di nagari randah bana pandangan orang. Jan satu kilek, satu patuh, satu takacak tampehkan. Dicek dulu saratu recek. Disilau ke pangka batang baru diawah dirabahkan. Itulah sifat orang babudi. Kok taniat memberi dua dun sana perlu bantuan kemanakan minta ditolong atau mamak jebako-bako. Pendeknya pemilih bagian awak. Mestilah bertahu-tahu mengecek ke bini awak walaupun bukan minta izin. Memang pitih awak nampunyo cucu keringek badan surang indak sarikat jena lain. Tapi namonyo suami istri rancaklah bermuka-muka indak merusuak tersembunyi. Mangkonyo lama manih bana kutiku niat dikabarkan nandak memberi mamak pitih. Mausul beliau ke suami. Tambahlah dah. Ungkeh ke kampung lah sekian malai pai sisaku mamak kan jarang udah lagi. Atau dirbayak bulan bayak kabar alik bernikah kawin tiba sakit petik dirawat inyo nan maingek menganakan bara kesanangat ayah. Sabaliaknya pulo tiba piaknya ditajuni awak pulo na menganakan. Sinan manihnya pergaulan seninyo berumah tanggo taradok kaum je pemilih. Kuk setiap pengeluaran lai berundiang memupakai saindaknya memberitahu dirinya rasa tersanjuang tangkek naik martabatnya. Tapi kok mailang-ilang tumo mahandok jalan merusuh adang-adang beruto bagai itu namanya palecehan tersingguang puncak kadanya mulai bertengkang bersedisia. Aden je pitih den pencarian den bak kato den ndak perlu kau cikarawi. Tadanga baleh timbalannya. Indak dan kamu lebih hidung sana kok sakit siana mauru lai adi awak na marano tagang tu. Manyato pulo pihak dun sana kok nyemandanga. Indak surang tu saja nampak dusi doh kami carikan bini gadih na rancak dari pajak tu. Bacaka ateh nanado kufur ni'mat tu namonyo indak barakah pencarian. Mangkonyo talatak di nanelo. Setiap babu elok melalui jalanan elok, caro bailo elok. Itulah tanda orang bersyukur. Wa in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid. Cuba orang nuangkan kecik ayah nak isuak ketahu hakimahnya rasio di balik perkawinan. InsyaAllah. Nah cik lain nak sedang tekana. Nyampang waang barana isuak tibo induaknya majari mungkin malah cuik dia bersalah. Usah dibela di petagak konon pulau berang ke bini. Jangan. Dampaknya kuranglah baik. Selain anak makin melonjak, runtuh wibawa istri awak hilang tuah sebagai ibu leceh dipandang anak-anak. Karena apa? Inyo maraso tak basalah ibu nan kejam salah hukum. Ibarat di sidang pengadilan walaupun salah kena hukum inyo manang di tingkat bandi yang hakim di bawah nan tak adil. Dek sebab karena itu sadang mamanyo memberangi antok selah. Malengah cando tak tahu tando sepakai ibu bapa anak tadi di tapangaja. Tapi usah pulo satu membuso mandeh bangih bapak laberang anak baraso di karoyok. Ndak perlu. Nan kita sebagai bapak jangan nyinyia latah cerewet cah berang cah baturo lamu-lamu lidah tamasin. Kok majai bakutiko. Kok berang di ma paralu. Sinan kabiso lidah awak nanyaklah pamor orang tua. Ndak baik tu ayah salamu ko. Ayah lanjutkan pitaruh nangko untuk ang tapakai tamakan ko indak ka baju utang lalansai baki anak ringan baban lapang di batin. Adapun nasib jo bagian Allah tantu semulunyo saja di rahim bundokan luang.
taga dek gaib tersembunyi kita nan tidak mengetahui itu nan dalam ilmu Allah. Dan wajib paralu bagi kita bersyukur kok dinan mujua bersabar kok dinan malang. Sambil ikhtiar yo usaha bayi riang doa kenan satu cucuran rahmat salamonyo. Baitulah satantang hidup nang kona. Sakit sanang sampai jelapang elok buruak tangih jogala indak bercarai dari badan. Maka sebab karena itu sadio payuang sebelum hujan malantai sebelum lului. Tiba musibah jo cobaan indak tagamang rusuh bana. Nyampang isuak datang sansaro. Awak sakit badan talatak piti habis harato tandeh. Anak-anak sedang dikete indak josia keweyo. Usahkan kalake ube pembayar doktor jo pesuntik. Dapua sajo indak barasuk rekening lampu laba limpik talipon nalamu putih. Alun layes PP anak tiok bulan tiok menunggak. Utang kalapau menyasakkan tukang kredit tibo yuo. Handam karam hanyut sarantau nak. Iyo kok lagi tinggal di kampung. Rumah gadang indak menyeo banyak seketek barato daun ke daun jadi ube. Tapi bah kok nyampang di rantau orang sana indak pemilih indak awak nang surang pagantungan. Kapulang rasa tak mungkin. Apo katenggang minantu den samiang ameh tak manaruah bamilia segayang aram luar selupa sawah bunta pusako tinggi dari Allah. Nan dijual indak dimakan bali, digadai indak dimakan sando, pantang dipindah dikisahkan. Tapi tersesak padang karimbo maik teranta te rumah dalam gawat darurat pulo. Apo bekun kadi kacanya nak? Basuriah jalan kanarako, babanda tajunan doso tapaso ngarai diambuai. Nabi bana memperingatkan, hampir-hampirlah kefakiran itu mendatangkan kekafiran. Na'udzubillah min zalik, summa na'udzubillah. Manu nak kanduang nyanyi ayah, calon suami, calon bapak, calon pemimpin rumah tangga. Tolong dengar saran Josul. Menurut pendapat ayah, nan sabayak saya leuknya libatkan istri bausau aja menggalih beniagu. Atau nyampang ke waang bakarayo carikan inyo kegiatan. Bawarung balapau ketek menyulam jahit menjahit membuka salon rental. Pendeknya asah bagarak dari ma pitih ketumbuh nan pangkah hala juman menyimpang. Hanya saja ayah ingatkan. Satu, indak mengganggu tugas rutin sebagai ibu rumah tangga. Jangan sampai tabang nan jinak ulah mencakau burung liar. Nan bak pituah orang tua dapat pinjai ilang kapak gadang larugi dari labu. Yang kedua, sesuai tanah jetinaman. Talatak suatu di makamnya pakaikan lalu aja patui. Mungkasih rundiangan ayah. Carikan mato usau nan cocok jurang padusi. Indak sumbang dipandang mato, indak pulo melampau kodrat bateh martabat perempuan. Pahamlah bawang tentang itu, tak guna di rantang panjang. Yang ketiga, usah babelok bilang pakan menurut pasar nan jauh konon pulo bermalam-malam. Kau dapet peminta ayah. Usah maradai-radai bana, malala bajalan panjang turun rumah nanyak serumah. Kurang elok dipandang orang rusak citra nama bayaknya. Biarlah berketek-ketek, tapi batantu tampe usau jaleh alamai kedudukan bukan bisnis keluar rumah. Nang kampe walau diberi kebebasan, namun lapehnya lapeh batali tabang membawa paso-paso gumpalan di tangan nawak juo. Nanba ibarat kudu bendi, dihalau ke tengah pasar pabia bajalan surang. Saraiknya bagi makusia, lari nan tidak kancang ngamek lakek kakang mato badindiang naknya saulah jalan bendi. Harus terarah, terkondisi di bawah kontrol, baitu kecek orang kantua, ayah meminjam istilahnya. Dan kelima, iko nan sangat perlu bana cuba ang simak jale-jale. Lah banyak contoh nan sudah ayah menyimak memahami. Untuk ngelok nasib kemuju adik anak jadi pedoman isuak ku ado kegunanya. Iaitu usah dek salah bagu balo anak harimau tagadangkan. Rago ketek lai saulah jinak menjilik tapak tangan bermain di muka kandang. Lah tumbuh beransua gadang mulai mengakeh memburengeh kuku kambang sayang tersingkuk. Akhirnya malawan panjang kepala awak dirangkahnya jaso terbuang beruak saja. Itu ibarat yumpamu nyampang kok salah marahkan. Niat samulo ketimbalan jadi penyakit mukironyo. Laba pitih mengkunya honge. Keceknya badaram-daram indak nenggadang pada bania alunan tinggi dari pucuk laki dirandah diremehkan. Apa sebab? Karena bapitih surang-surang ulu duo bandanya duo. Nanciek nyato bemuaro suami wajib banapakah. Banda beliau tak malapeh dari galeh mencucu taruh dari suami tajun yuo.
Tagananglah sawah si mama, sawah si papa, lakang-lakang siko anjang menyalat tuan. Sombong tibo takabua datang, kama sajo piti dia udah. Atau manggalih bana barangkali nan tak pandai. Dek udah semakin susui dek ambo bertambah kambang. 5 aku letak salahnya dah. Kata beliau. Nah ketahuilah nak. Adapun istri di rumah tanggo, nan mbak ibarat supir serap ke mana. Nyampang tekan tuak supir satu ataupun tibo ngilupan yang paralu lalu agak sapi ciang. Sinan melompek supir duo salamai oto pulampai pesisia gadang ngetinya. Itu mengkuayah sarankan, elo aja bini mencari pandai mengakeh bakaruntuang isu indak tagamang lai. Nasib awakku balulah tantu, antah beko sakit talatak, kanai pecat, kanai PHK, umua singkek peminto datang anak yang sadang ketek-ketek. Di sawah kan baik tujuh kena. Samu basosoh bagulinsa melaki bini keluluak dalam. Apaknya menjajah tanah membajak malokak bumi. Dan padusi membubui banyak pimatang patut itarah bandanya di siang juo. Laki-laki mairiak padi, biai mengisai jemanampi. Papa menuga, mama mencicia udah nambare ambo naringan. Beko tibo di bareh hawa, asia jariah hurang baduo, bukan basibak je basisiah kapuak sebuah tak babateh nan makan seperinduan. Mako bai tuyo di luar tanina, ko istri berpenghasilan. Jadi pegawai makan gaji satu badagang berniago bawira swasta acara kini, alhamdulillah rancaklah itu banda duo tabeknya cie, satu laci sebuah puro di sinan tuah telatanya. Tapi bapitih dan bapitih kau. Harato bemiliak surang-surang, tibolah bala jusang keto hilang hidayah dari Allah, alamai kekaram rumah tanggo. Picayolah ke ayah. Adapun laki-laki di Minangkabau ditakdirkan bababan bare. Kapalonyo nyato berjunjungan di kuduak pasangan laki di bau inggok pikulan tangan dan dua berjinjangan. Laki sakujua badan tubuh sare tak kama dilimpahkan baik itu konon jak dulunya. Di samping anak dengan istri dun sanak pedusi jauh hampir bapak mandeh juga manakan ikut sarato je pemilih, itu menjadi tanggungjawab. Tatuang di undang-undang talukih diragi adat apalah bunyi undangnya. Galuak paku wacang balimbiang timpurang lenggang-lenggangkan dibawa narang saruaso. Anak dipangku kemanakan dibimbiang ngurang kampung dipatenggangkan di tenggang nagari jan binaso. Antara anak je kemanakan mairiang istri je padusi. Urang sairiang tak sajalan saisi ndak setungkuih. Anak digendong di pangkuan di balo je pencarian dake kesaku penyimpanan. Kemanakan dibimbiang-bimbiang dituntun sambil bajalan je tanah pusaku tinggi. Awak menjadi nangkodohnya. Ibarat daun naraco kemana, inyo setimbang sataraju sabarek bungka nam piawai indak boleh tunggang sabalah. Nan suok tuntutan syarat amanah datang dari Allah, nan kida utang di adat, suriah si pasin di limbago samu dirau keduanya. Barek ndak yong, barek. Sedangkan nan barek mesti dipikua kemah, nan ringan wajib dijinjang, nyampang tagajai takucawai langit berang bumi maupe dalian nyato kaukumnya. Mana orang muda nang kagadang calon ayah kandidat mamak cuba simakkan nyato-nyato. Nak nyobang kalai tak sudahkan mangkolan saya utang piutang, ado sipai nang dipakai. Tapi ansua-ansua barata kau gamak-gamak barata paci usah dipaso dikarehkan. Kato disabui mengko dapek bangkalai dikakuk mengko sudah utang dicici mangkolan saya. Nan pangkau sao jo karayo mairiang doa je tawakal ujuangnya urusan Tuhan. Tak perlu berjatah-jatah, tak guna memakai target, sinan bagayui badan batin raso diburu-buru antu hilang girah tabang semangi. Biasa-biasa salah. Anggap latihan sabanam parang, kok tibo di peparangan sangko latihan parang-parang, takui jaganta tak teraso. Picayolah kaya. Mako ibarat orang bertahun nak. Usah dipandang laweh sawah, tapi maduk sajo menakuat tanah hayun pangkua berinsik juo. Dari setapak ke setapak indak taraso tasadari lah tibo tapi pimatang. Salah saya selupa bunta baraliah kepir yang panjang. Lamo-lamo sawah laluluak tinggal menuga menanami hari petang awak baranti. Tidak pernah keterpaksaan mendatangkan hasil yang terbaik. Tapi lakukan dengan ikhlas karena Tuhan dan tanggung jawab saja. Baik itu pituah jadi pandai tinggal di awak memakaikan.
Sudah tu pulona niat mendidik kemanakan atau mauruh anak-anak membantu sanak pemilih bukan de ingin baleh budi doh indak maharuk baleh jaso. Bukan itu tujuannya. Tapi maharuk rida Allah. Bakarajo karena suruh baranti karena tagah amanah dipeliaro. Itulah amalan menemukan. Maka naknya dapat nilai ibadah. Batuakan niat dari pangka hanya karena Allah saja bukan karena sebab lain. Dek sebab karena itu. Ikhlas-ikhlas kalau menolong, suko-suko kalau memberi, usah kunyang karena kuni, lamaknya karena santan maharuk buliah mengkawajariah. Ada orang membuat pantun salah same arti menyimpang, apalah bunyi buah pantun. Guno cumana dan panjangkan ke pendinding sawah teruko nak tarang jalan kaparak. Gunonya anak dan kadangkan ke pambimbiang badan kau tua badan dan tidak berunsana. Salah. Baako anak gadang isuak gadang indak membalai guno awak rangki inyo malengah. Nan ketimbuhnya lah upe batimpo sumpah ke anak mengutuk ke kemanakan. Adang Tuhan pun disesali di mana letaknya keadilan. Sehingga tadanga inyo bapantun ceko bunyi pantunnya. Taruko namanya sawah di tabiang tumbuh si pului indak paibo tuan Allah narunciang juo nambarawi. Masya Allah, naudzubillah. Disiko iman lah tagadai na ulah dek salah pasang niat murtad lah nyato muarun. Jolabo siata ingin, jo sanjuang siata niyo. Tapi mahamun manyada-nyada mau pe membangkit yaso indak manfaat bapaidah selain dandam putih aso. Umpamo takadia Allah ayah uzur sakit taranta surang pun kalian tak menyilau. Ayah hindak bebo hati kok kunun menyumpah-nyumpah anak cilako tak berjantuang. Hindak. InsyaAllah hindak. Ayah hindak ke menuntut balasan payah menggadangkan hindak tahu siang je malam hujan kalam maradai juo mencarikan anak nama rampe. Mandeh pun hindak ke menagiah utang nama asuh anak ketek sajak di rahim bundokan duang sampai setiti air susu bertenggang mato malalokkan. Itulah tugas ibu bapa memang. Dek kami jadi tanggungjawab utang ke Tuhan balansaikan. Santano kalian basilengah kami tuo sansaro datang menampuang saya ilmu dia. Kami nan tidak berpiutang. Anyo de Allah nengka managiah jo Tuhan kalian berurusan. Kesimpulannya nak. Setiap kita berkewajiban mesti ditunai dilansaikan. Setiap kita ada berhak nan mesti berterimaan. Tapi tanggung jawab kepada Allah sesuai juniat nan terpasang. Inyo nan adil menyelesai. Kini-kini ya ingatkan. Ikulah kunci pasak kajina. Yaitu gadangkalah anak karena Allah bukan karena nak dibaleh. Balo orang gaik karena Allah bukan karena balai jaso. Uruh dun sanak kemanakan hanya karena Allah saja bukan karena cari tuah. Perdulilah jo masyarakat maharuk rida dari Allah bukan karena puji sanjuang mencari namo dalam kampung mahambiak muko karang banyak. Ko itulah tahamakan insyaallah mudah-mudahan indak kado upe puji jauhlah dandam jo kasumat. Ado pemeo mengatakan bali kudo yo le murah nan maha bali rumpuinya. Itulah istilah rangsai suak sangke musim japui-japutan nurang kilaki jadi boko babini di japui urang juo. Tapi di zaman masuk bak kini kudo lah maha ragonyo japutan tinggal jo siriah alek bajuta biayanya. Bali rumpui umpama murah tak membali menyabik dapek di parak ke kanyang juo alun kamati betanggang lapah. Tapi hidup diberi Tuhan nak bukanlah hanya untuk makan. Banyaklah macam jeragamnya dunia bajuak pertandingan. Di luar minum je makan kain baju para buik rumah uang sekolah kelengkapan biaya etan rekening inyak sumbangan wajib sukarela infak sedekah iyo pulo. Sadonya pitih. Ko indak bana penuh kateh penuh ke bawah jadi juo. Pendeknya nak, selain maha bali kudo, harga rumpui maha pulo. Dadaknya datang dari Jawa, sagunya impor dari Jepang, terompa made in Jerman. Dan sebab karena itu kini-kini ayah kanakan. Nanti kolah jadi suami orang, rubahlah sikap pembawaan awak nembukan bujang lai kudu lah nyato pasangan. Hindakan nang kamu wazir, tangguhkan nan tak paralu, jauhkan bana nan tak manfaat. Walau kete ulu bandanyo dek barombong lai diatur sinan tabek mangko kaganang. Apa guna masuk 10 kalau keluar 3 baleh ulu kete muaro gadang.
Kari yang singkarak je meninjau tuhu umbelin je sinama taisak singgalang je marapi. Bahobi itu paralu minum kalapau tak masalah tandunyo bermasyarakat. Tapi jangan bakat tarusan liek-liek di matum buahnya sesuaikan mor jobawi dinan sadang elok mengkenyo elok di tengah letak tulang punggung. Kok dulu tarago lapeh sangke badan sabatang tongga tiok minggu berburu babi. Bajuta harago anjang baratuih bali pisaunyo tali bapilin tulang balui kala batatah perak ukia adang bajuki baju dan. Hari kami pai memancing barundo di tabe urang asetnyo baya dahulu. Bukan to ikan nama cito kecipu ayah nama gilo batandiang joran nama nagia. Panang tagang piapuang hilang ikan menjujui tali panci yang dipunta lalu kegumpalan sindan mahanyo paduniaran. Hobi baburu je memancing nak itu karajo orang kayo tu. Batanggang bahabih pitih bajuak bahabih masuk usah turuikan dunia orang. Yo kuk lai berenang di dalam sadang takacak dinalai. Tapi usah mahajan-hajan tuah awak carai takasi puluh mau pek sanduak pengadang. Cuba beretong dalam hidup. Kaji diri kana laun tuang. Agak-agak nangkapai kiro-kiro nangka katinggal. Usah basuo handai urang. Membali gantang bakaruak menjual gantang balanjuang di Malagaleh ke Balabu. Di rumah babare hindak lapia domino baku catak. Bapitih sekupang ganok lohan jemurai dan babali ayam aduan dan bataruah anjang paburu bamanjokan. Konon pulo memasang togel kerajo urang seseakah. Kakubua mencari nomor mimpi rasian bacuahkan urang gilo di tanyo juo. Lah jaleh to balanta onda terambau masuk banda inyo barabui pimangaja. Bukannya urang nan batolong plat BA nyo nambah sigi dapet memasang empe angko. Ampun dan ampun. Tawang arati kata togel nak. Togel maknanya tea, ongo, gilo, edan, loloh. Abiala orang tapi waang usah jadi togel. Nyampang kok lai berasaki nak sedang ngasam lai beraya bila lang dapet basiang. Sekali-sekali bawa lah raun pai piknik rekreasi basantai kalambahanai. Kangarai kelubang Japang mandi-mandi ke Batang Tabi makan rujak ke Pantai Padang. Atau ke tepi danau meninjau kalapau sate mak syukur menonton ke Gloria. Itu para lunak mampaharek na lungga-lungga mancas aki na lasua. Bernostalgia kecil orang kini. Mengenang masa yang hilang, napak tilas ke batas perjuangan tempo dulu. Itulah ubek mujarab dari virus bibir kedua, mudah-mudahan. Nah itulah saja diri ayah nak, sayok patah tabang baranti tantang nangko sudah kalam. Isuak ke umur semua panjang dapet ditukuak ditambahi. Kok mati ayah dahulu, ganggam taguah pasana manah itulah warih bertinggalkan. Putih kapeh mulai dicaliak, putih hati bawa keadaan. Tandonyo suku menerima jaweklah salam dari ayah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.